Yawng ngwi pyaw kabu gara alu chyeju hpring tsup ai ninghtoi rai u ga, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni ndai hkying dan du hkra anhte Karai Kasang a mungga hpe online kaw na hkam la lu ai mung Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Rai gaw, dai hpa anhte kalang bai Karai Kasang a mungga hte jawm n-gun la na matu, ga baw hku nna, Tsawp myit sakse, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe jawm n-gun la ga. Rai gaw, Karai Kasang a mungga hta yu shaloi, dai ni anhte hpe Karai Kasang gade ram tsawra ai ngu ai sakse ni anhte mu lu ai. Dai ni anhte langai hpra asak hkrun lam hta mung myit yu ga, dai ni anhte a tsawp myit sakse, Karai Kasang hpe tsawra ai, tsawra myit sakse, anhte hta nga ai kun ngu hpe anhte myit yu ga, sumru yu ga. Rai gaw, Roma laika daw kaba 5 kaji 8 hta ning nga tsun ai. Rai timung, anhte yubak kap ai ni naw rai nga ga yang, Hkristu gaw anhte a matu mara si hkam ai hta, Karai Kasang nan shi a tsawra ai hpe anhte kaw e shadan dat ma ni ai. Rai gaw, nang kaw yu shaloi Karai Kasang a tsawra myit sakse hpe anhte mu lu ai. Yang gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe gade ram tsawra ai ngu ai gaw, shi a kasha shingtai rai nga ai Yesu Hkristu hpe anhte a matu jaw kau ai kaw du hkra tsawra ai. Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra ai lam sakse gaw, anhte a matu mara wudang ntsa hta anhte a gawng malai, nni nkri hkrum let si hkam ai kaw du hkra, dai ni anhte hpe tsawra nga ai. Rai gaw, ndai lam ni mahkra gaw Karai Kasang a tsawra ai sakse rai nga. Hta n-ga na dai ni ndai hkying dan du hkra lu na, sha na, bu na, bun na, ra n rawng hkra, Karai Kasang anhte hpe shaman ya ai, chyeju jaw ya ai. Ndai lam ni mahkra gaw dai ni anhte hpe Karai Kasang gade ram tsawra nga ai ngu ai tsawp myit sakse ni rai nga ai. Rai gaw, dai ni anhte langai hpra asak hkrun lam hta myit yu ga, dai ni anhte ni gaw Karai Kasang hpe teng sha tsawra nga ai kun? Karai Kasang hpe kaja wa anhte tsawra ai gaw teng nga ai kun ngu hpe anhte langai hpra asak hkrun lam hta ahkying aten shagu hta dinglik yu na matu grai ahkyak ai. Rai gaw, Karai Kasang anhte hpe tsawra ai tsawp myit sakse gaw dai ni anhte mu lu sai, anhte hkam sha lu ai. Rai yang gaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai tsawp myit sakse gaw Karai Kasang lu hkam sha nga sai kun? Anhte Karai Kasang hpe tsawra ai lam Karai Kasang gaw hkam la lu sai re kun? Karai Kasang gaw shi anhte hpe grai tsawra ai zawn, anhte hku na shi hpe grai tsawra ai hpe mung Karai Kasang hkam la mayu nga ai. I, dai majaw dai ni anhte langai hpra asak hkrun lam hpe myit yu ga, atsin ayang. I, dai ni anhte langai hpra a asak hkrun lam hkumhkram myit masin wenyi mahkra de Karai Kasang hpe tsawra na matu Karai Kasang ra sharawng ai. Karai Kasang mung anhte hpe shi a asak hte galai nna tsawra ai majaw, dai ni anhte hku nna mung Karai Kasang hpe anhte a asak hta grau nna tsawra na hpe Karai Kasang grai ra sharawng ai. Yang dai ni anhte ni gaw tinang tsawra ai mungkan kaw tinang tsawra ai wa hpe sha, dai ni anhte tsawp myit sakse madun chye ga ai. I, dai ni anhte mungkan hta anhte sumtsaw sumra ngu ai nga ai, madu jan madu wa ngu nga ai. Yang gaw sumtsaw sumra ni hta grau ai. Dai ni anhte ramla ni mung grai rai na tsawp myit sakse grai chye madun chye ga ai. Rai timung, Karai Kasang hpe anhte tinang a, i, mungkan kaw nga ai tinang a sumtsaw ram pyi naw gaw, Karai Kasang hpe anhte n tsawra ai nga jang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw Karai Kasang a man hta yawn hpa rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hpra asak hkrun lam hta ngai Karai Kasang hpe gade ram tsawra ai ngu ai gaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta sakse madun mai nga ai. Kasa Pawlu gaw shi Karai Kasang hpe gade ram tsawra ai lam, shi a asak hte galai nna shi madun wa ai. Kasa ni a prat hta Yesu hpe gade ram tsawra ai, Karai Kasang hpe gade ram tsawra ai lam, dai ni shanhte a asak hta grau nna tsawra ai ngu hpe shanhte sakse madun lai wa sai. Sakse madun lai wa sai. Wudang kaw nhtang chyum gyit sat kau hkrum ai, nlung hte kabai sat kau hkrum ai ndai lam ni mahkra gaw Karai Kasang hpe grai tsawra ai majaw, shanhte sakse madun mat ai Karai Kasang a ntsa shanhte a tsawp myit sakse ni rai nga ai. Rai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte shinggyim masha shada da, i, tsawra ai hta grau nna Karai Kasang hpe anhte tsawra ga. Shinggyim masha hpe tsawra yang pyi naw gaw, anhte kalang marang grai ba ai. Hpa majaw, shi pawt na tsang ai, shi myit ru na tsang ai, i, shi myit n pyaw mat na tsang ai. Dai hku ni anhte ni grai tsawra ai. Rai timung, Karai Kasang hpe mung anhte dai ram tsawra yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, ndai hta grau ai ngwi pyaw simsa lam e hkam la lu na. I, Karai Kasang pawt na hpe tsang ai, Karai Kasang myit n pyaw na hpe tsang ai, Karai Kasang myit ru na hpe tsang ai. I, dai ni anhte dai hku na Karai Kasang hpe tsawra ai rai yang, Karai Kasang anhte hpe gade she tsawra na? Karai Kasang mung anhte myit n pyaw na shi grai tsang ai, anhte myit ru na shi grai tsang ai, anhte jam jau hkrum na shi grai tsang ai, anhte yawn hkyen hkrum na shi grai tsang ai. Anhte hta Karai Kasang anhte hpe grau tsang ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte langai hpra a asak hkrun lam hta, tsaw myit sakse, Karai Kasang hpe gade ram tsawra ai ngu ai sakse hpe, dai ni anhte a asak hkrun lam hta masha ni mung mada hkam sha lu u ga, na a asak hkrun lam gaw Karai Kasang a matu sakse tai ai asak hkrun lam rai u ga. Sakse shadaw tai ga, dai ni anhte ni. Dai ni anhte a marang hta masha ni mung, "Aw, ndai wa gaw Karai Kasang hpe grai tsawra ai rai nga ai, kaja teng sha tsawra ai rai nga ai," ngu hpe mu wa u ga. Dai ni anhte hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hte Karai Kasang hpe tsawra nga ga, ngu na dai ni n-gun jaw mayu ai. Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu gaw anhte ni yubak naw kap ai aten kaw na anhte hpe tsawra ai re. Anhte yubak kap ai anhte hpe tsawra nna, anhte hpe shi a asak hte galai nna, yubak a shabrai si ai ngu ai ari hpe shi nan hkam kau ya let, anhte hpe shi a sai hte yubak mahkra kaw na kashin jahpraw jasan la ngut sai. Ndai gaw Karai Kasang anhte hpe grai tsawra ai lam, tsaw myit sakse re ai zawn, na a asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang hpe gade ram tsawra ai ngu ai tsaw myit sakse anhte Karai Kasang hpe madun ga. Karai Kasang anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang anhte hpe mu nna e, dai ni anhte a galaw sa wa ai anhte asak hkrung ai lam ni hpe Karai Kasang mu nna, shi hpe gade ram tsawra nga ai ngu hpe Karai Kasang mu nna e, Karai Kasang myit dik ai myit pyaw yang, dai ni anhte grau na shaman chyeju lu na re. Dai ni dinghku hta pyi naw gaw, kanu kawa ni hpe anhte kashu kasha ni grai tsawra yang, kaja wa kanu kawa ni myit pyaw myit dik ai lam de du hkra, dai ni anhte kanu kawa ni hpe tsawra ai rai yang, kanu kawa ni shaman ya ai shaman ga gaw, dai ni anhte kashu kasha ni a asak hkrun lam hta prat tup chyeju hpring tsup ai re. Dai zawn sha, dai ni anhte langai hpra mung Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe myit pyaw shangun ai ni anhte tai ga, Karai Kasang anhte a ntsa hta Karai Kasang myit pyaw myit dik ai rai yang, Karai Kasang nang hpe matut shaman ya na chyeju ni gaw, ndai hta grau law hkra nang hpe shaman ya na re. Dai majaw, anhte langai hpra asak hkrun lam tsaw myit sakse Karai Kasang hpe madun ga, ngu na mungga hte rau, ndaram mi n-gun jaw yawng a ntsa Karai Kasang matu na shaman ya let, dai mungga hta tatut asak hkrung hkawm sa lu ai Karai Kasang a kashu kasha ni tai wa ga, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.